Anginalutho. Ujaji uphume lokuthi ngokwesisekelo sombuso esikhona lemthetho kakuvunyelwa ukuthi umfakazi abe lenkosi. Ngokunjalo kumele siqale sidlule ephalamende lazo zonke zazi ukuthi kuguqulwe umthetho ukuze kulungiswe leso. So njalo ngokukhona siyacela-ke ngokunjalo ukuthi sithithekeni kahle, singabi silapha kuze kucine kufika lokufokozela.